Pa Nyasa VoiceBox, Mr Chilungamo akulankhula mowayamikira aja amatchedwa kuti olemekezeka a Norman Paul Chisale omwe pakali pano ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Ntcheu Central. Kwa nthawi yaitali a Norman Paul Chisale akhala ndithu wamkulu wa chitetezo kwa olemekezeka Professor Peter Mutharika kufikira pamene ndithu asankhidwa kukhala phungu wa nyumba ya malamulo. Ndiye Mr Chilungamo akulankhula kunena kuti achikhala kuti m'Malawi munomo muli anthu angapo amene amagwira ntchito modzipereka mokhulupirika ngati mmene agwirira a Norman Paul Chisale bwezi dziko lino litapita pena. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti Mr Chilungamo ayimaliza bwanji nkhani imeneyi ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Muli bwanji nonse kumene muli? Ine ndili bwino kwambiri. Mmawa wa lero pa 28 October ndabwera ndikufuna kuyankhula ndi kuthokoza komanso ndi kuyamikira komanso ndi kutsindikiritsa anthu pa nthawi imodzi. Mdziko muno inde muli akhuluku, inde muli anthu okhulupirika, inde muli anthu achilungamo, muli anthu ooneka achilungamo, koma pali munthu mmodzi amene ine ndimamutayira chimtengo, amene ine ndimati ndikaganiza mtima wanga uyankhulake sindimalipedza, nkunena kuti kodi munthu amene chilungamo chimenechi, kukhulupirika kumeneku, kodi iyeyi Mulungu adamulenga bwanji kuti akhaleko ndi moyo kuzafika tsiku la lero? Ndikafika yapo ine ndimataya chimtengo, ndimagwada pansi kumayambanso kumpempherera munthu ameneyi kuti Mulungu amchitire zisomo zachuluka. M'Malawi muno inu mmene ndangotere choncho mungafanizire munthu ameneyu kuti angakhale ndani? Anthu ena akhoza kumaganiza mosiyanasiyana, pena kumaganizanso ngati amalidza mmene inenso ndimaganizira pachiyambi, koma ayi, kupezeke kuti anthu amenewa amulephera kumpeza munthu ameneyi. Koma ine ndikufuna ndikumatsulireni munthu ameneyi. Munthu ameneyi ine ndagoma naye ndipo ndimampempherera tsiku ndi tsiku kuti munthu amene Mulungu ampase mwayi, ampase moyo, ampase sogolo, ampase zosowa zake, ndipo zosowa zakezo Mulungu akukwanirisa chifukwa cha mapemphero amene ndimaona mu mtima mwangamu. Anthu ku dziko kuno akwanitsa kuchita zinthu zonse zowayenereza kuti iwowo malingana ndi udindo wawo athe kukwaniritsa kuchita zinthu mwakufuna kwawo kapenanso mwakufuna kwa adani anthu ena, koma iwo nkuima pa chilungamo, ndipo chilungamocho nkuchikakamira ndi nzeru zawo zonse ndi kagwiridwe kake ka ntchito, mpaka na lero osapezeka makwerezi ena aliwonse. Munthu ameneyi ndi munthu amene ndikamutchula mudzidzimuke kwambiri. Mdziko muno mwachitika zinthu zoopsa kwambiri, anthu kufunafuna moyo wa munthu kuti akwanirise kuuchosa, kuti akauchosa iwowo basi ndiwo zawo zatheka. Kunali matiriyoni, mabiliyoni, makwiliyoni, koma iye adayima pa dziro tambala ndi chilungamo. Ndipo munthu ameneyi Mulungu ndikutchulireni munthu ameneyi mopanda kutalikisirani nkhani. Munthu amene adaonesa kagwiridwe kake ka ntchito mokhulupirika kwa bwana wake komanso modzipereka ndi mothunthumira ndi modzionesa kuti munthuyi adaphunzitsidwa ntchito ndi Honorable Mr Chisale. Bwana Chisale, Mulungu akupatseni moyo wamphamvu, moyo wa thanzi, akupatseni nzeru zokuya kwambiri, akupatseni zonse zoyenera kupatsani. Pachifukwa ichi tadusana ndi nyengo yoopsa kwambiri imene ife anthu a dziko muno amene amankonda Professor Arthur Peter Mutharika tinkakhala usana ndi usiku. Zikuguda pa mtima kuti kodi zithe bwanji mdziko muno? Komabe inu mudayima pa chilungamo kuchokera nthawi imene mudayamba kutetezera mtsogoleri moyo wa Professor Arthur Peter Mutharika kuzafika tsiku la lero, nkuzakhalanso pa mpando, inu nkuzapuma. Sidali ntchito yamasewera kuopsa, amayi ndi abambo mdziko muno. Chikhala kuti tidali ndi anthu okhulupirika kwa mabwana awo komanso kogwira ntchito modzipereka ngati Honorable Chisale, dziko lathuli mabwana athu sibwezi akukumana ndi nyengo zowawa kwambiri. Koma Chisale adayima nga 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 ndi chilungamo, ndipo adayenda naye mopanda kuopsezeka Professor Arthur Peter Mutharika mpaka na kuzafika tsiku la lero. Pachitika ma trick opsa kwambiri ofuna kusokoneza kagwiridwe kache ka ntchito ka munthu ameneyi Chisale, koma adayima nganganga ndi chilungamo. Idafika nthawi aChisale adasemeredwa zinkhani zambirimbiri, koma adayima nga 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 ndi chilungamo ndi Baibulo. Ankakhala malo ena aliwonse ndi Baibulo, muselo, mu galimoto zawo apolisi, mu nyengo yowawa kwambiri, koma Chisale sadalekane ndi Mulungu wake ndi chilungamo chake. Tizafuna kulankhula kwa bwanji kuti adzindikire kuti iyeyo anthu ena amadziwa kuti munthu ngwa chilungamo, ngokhulupirika. Akadakhala amaliyongo ena akadatha kukwanisa kupasidwa ndalama za nkhaninkhani, koma ndikupanga choyipacho. Koma Chisale adali ndi Mulungu wake ndi chilungamo, ndipo adalumbira, ndipo lumbiro lake lidzambweresera mtendere mpaka na imfa yake, mpaka na moyo winawo, mpaka na banja lake, mpaka na ana ake azakhala mchidalo chachikulucho. Tangoganizani, Chisale wayenda mu nyengo zokhwithimana kwambiri, kutumikira, kutetezera komanso kugwira ntchito pafupi ndi APM, koma anthu ena adakakhala kuti ndiwo akanachita zinthu zosakhala bwino. Tikunena pano mwinanso titayiwala zokuti kudali APM pa zifukwa zosakhala bwino, mwina kulandira ndalama. Ine ndimapempherera moyo wa anthu ngati amenewa kuti Mulungu adzapasa mtendere ndi chidaliso chachikulu kwambiri, chifukwa kunena zona, kuchoka kumene tidachoka mboma ife ngati anthu a DPP takumana ndi nyengo zokhwithima kwambiri, nyengo zowawa, nyengo zosakhala bwino, kumangidwa, kuzunzidwa, kusemeredwa milandu ikuluikulu, pena milandu ya treason, komabe Mulungu sadataye wake. Tithokoze oweruza milandu amene ankaweruza milandu imene inkabweresedwa pa tebulo la oweruza, kunena kuti aChisale apalamula lamulo ili, apalamula lamulo ili. Komabe maloya komanso majaji amene ankamva milandu imeneyi adali pa chilungamo ndi mmene nkhani zikubwerera mpaka na lero. Majaji amenewo tikuwafunira mafuno abwino, tikuwafunira mtendere, tikuwafunira nzeru zopambana zoti apulumutse wanthu mdziko muno kufikirana anthu atazaleka choyipacho. Koposaposa tiyamikire mayi wa fuko amene amayenda chifupi ndi purezidenti wa dziko lino, amene wapirira mu nyengo zowawa zimene tadusana nazo mu zaka zimenezi 5. Wanyozeka, wazunzika, wapangidwa chipongwe, alankhulidwa zosakhala bwino, komabe anali chifupi ndi purezidenti amene anali wopuma mu nthawi imeneyo. Pano ndi purezidenti wa dziko, Republic of Malawi. Ife ndife ayani kopanda kutulutsa audio imeneyi kuthokoza, kuyamikira komanso kuzindikirisa wanthu kunena kuti inde, zokhumudwitsa sizingalephere, koma tipemphe Mulungu akhale ndi chokhumudwitsa munthu amene angayambise zokhumudwitsayo. Taonani mmene dziko la Malawi ladzidzimuka kuona kuti anthu adali ndi cholinga, Mulungu adali ndi cholinga. Mpaka la lero anthu amenewa ali ndi moyo, akutumikiranso mtundu wa Malawi. Pachifukwa ichi ine yankho sindikulipeza kuti Mulungu amatha bwanji zinthu zimene anthu amafuna kuzipha ndi kuzisalaza ndi kuziwononga. Amayi ndi abambo, zikupaseni phunziro. Ndi khumbo langa kufunsanso anthu ena amene amalumbira malumbiro onena kuti adzatumikira mu ntchito yawo mabwana awo mwachilungamo, mwamtendere, koma osapangapo choyipacho, kuti anthu amenewo atenge phunziro kagwiridwe ka ntchito kwa munthu ameneyi Chisale, amene anayima ndi Mulungu wake ndi kusunga phangano la malumbiro ake ndi kutetezera purezidenti amene adali wopuma mpaka nakumutenganso kudzamuyika pa mpando. Achisale, Mulungu akusogolereni. Ngati kuli anthu enanso ooneka olimba mtima koma okhulupirika ngati mmene Chisale adakhalapo pa ntchito zimenezi, ndikukupemphererani kuti mulimbe mtima. Ntchito imeneyi si ntchito wamba. Zandipasa chidwi kwambiri kuona kuti mmene anthu azunzikira, anthu onse amene adatsala ndi Professor Arthur Peter Mutharika, lero Mulungu wawayankha. Anthu onse amene ankapanga mtopola, kutenga zinthu zosayenera kukhala zinthu nkumapanga zinthu zozunza Professor Arthur Peter Mutharika, Mulungu waaseka maso, sakuonanso mpaka sadzaonanso, ndipo sadzalankhula, ndipo kulankhulako kukhale kulibe. Mulungu mudalitse dziko la Malawi pamodzi ndi mtsogoleri ndi onse akutumikira mtsogoleri pamodzi ndi ife anthu wamba, ankhumbwinkhumbwi ngati ifeyo, nkukhala ndi moyo munyengo yozunza, yosausa, yamasautso yonse ija nkudutsana nawo. Atate, ndinu olemekezeka. Pa ichi ine Mr Chilungamo ndikupempherera dziko la Malawi likhale la mkaka ndi uchi. Tione kwacha ikukwera, tione katundu wotsika amene adakwera mtengo akutsika mitengo, tione magalimoto akutsika mitengo, tione zosiyanasiyana, chakudya, kuphatikizirapo mafuta a dziko la Malawi amene ankayenera kukhalapo atakhalaponso. Zimenezi zichitike chifukwa cha kukoma kwanu Mulungu mtima. Kwa lero tisiyane pamenepa. Inu amene mungaone audio kuti ngopanda ntchito, khulupirirani kuti Mulungu ndi wadzatheka bwanji. Mwakoma nonse, mmawa wabwino. God bless you. I'm Mr Chilungamo. Thank you very much indeed. I salute you.